Mark Yearman standing right up. Tyson Kinere ej left fielder ñan team Naṃo Koila. Team Ḷakmej, right fielder, Naṃo Koila. Robi Babu ej second baseman an team Naṃo. Christian Semidi ej shortstop eo an team Naṃo Koila. Wallace Paul ej third baseman an team Naṃo. Sweden Timike ej first baseman an Naṃo Koila. Andy Avenel ej DP eo an Naṃo. Jerry Avenel, DH eo an team Koila. Elijah ej center fielder an team Naṃo. Pitcher ej Nicky Tabu. Okay, Samuel. Kōmmaatōl Retok im Arlington Ray kab Whitney Target. Jouj im bōk field ṇe. Im kab rūkaki Foster im ḷōḷḷap raṇe ñe rekōṇaan reitok bar reitok. Okay, eñin ej ri-kōrā ro an Naṃo Bojar. Enaaj bōk kiiō ñan home team, team Aur Kaurur. Ej left fielder an Aur Kaurur. Richard Aguirre, center field. Mile Lakonik ej second baseman an team Aur Kaurur. Linton Benjamin, shortstop eo an team Kaurur, Aur. Ben Kaiej, kajji an team Aur. Barry Ere ej first baseman an team Kaurur. Junior Matthew at third base. Rhino Enoch ej right fielder. Daniel Douglas ej designated player. Pitcher Calvin Anja. Rej kure ñan both team. Rej kure ñan both team, errā. Isaiah, Calvin Isaiah. Calling a ball, coach. With the mid jacket, substitute. Landon. Abatianian. Jora Jora. Im Nancy Rilang. Okay. Meraur Retok. Oh, eban, eban ukure, eban ukure. Ilo tōre in iien karon, jenaaj leḷọk im jab utiej ilo tōre in bwe jemaroñ in kōpar jet iaan ri-utiej rein ad, an Trojan Sport Recreation eo, kab barāinwōt juon iaan mayor ro ad ej pād ippād ijin, Tōlōmañ, kab ri-jerbal ro an Sport and Recreation ilo PSS, im āliktata im ejjab āliktata ilo iien in kiiō ñan ad eañ jino game kein, jenaaj leḷọk ñan minister eo an MOCIA, Jess Casper Junior, minister, bwe en wōnṃaanḷọk im ej ba jidik ñan koṃ ri-kure ro ilo ami eñin ej kajjitōk wōn eo enaaj bōk tibwio ilo 2025 eo. Iọkwe aolep. Iọkwe, iọkwe. Happy Constitution Day. Iọkwe, iọkwe. Eḷap ad nōbar im kaṃṃoolol Anij kōn 46 iiō in jemān in ad. Im kōn men in, ṃoktata jekōṇaan kile im kautiej e kōn juon raan eṃṃan im aiboojoj. Kile ṃanit eo, irooj im lerooj rein ad, kile rūkaki ro ad ilo eklejia ko, kile kien eo ad, Her Excellency President Hilda C. Heine. Jekdọọn ta theme eo an ej pād ije ak enaaj ejjeḷọk kōnnaa eo aō. Ij itok ilo etan kien im ṃokta lewōj juon naan in Happy Constitution Day. Iban bōk juon iien aetok, jeḷā ke koṃ pojak in alwōj juon game eo me elukkuun naaj exciting. Coordinate bwe May Day in ad en juon iien eo me aiboojoj im eṃṃan. Jemaroñ ke kile aolepen rein raar bōk kuṇaer bwe iien kein ad ren eṃṃan kōn elōñ kabbokbok? Kōn ad bar kile team ko me raar bar bōk kuṇaer. Ñe enaaj jab aolepen team kein ilo aer ukkure ilo aolepen sport kein, aguu, volleyball, basketball, im ukkure ko jet. Iien kein ad reban kar āindein im aiboojoj, jeban kar itok im lelaṃōjṃōj im kañiñi im ta kein wōj. Ej juon spirit in community bwe jen kobatok ippān doon im celebrate iien in ad. Ālikin minister eo an MOCIA. Kile team kein ruo, Naṃo im Aur. Ikōṇaan lewōj joṃōkajin congratulations ilo first or second place. Ej jañin alikkar wōn eo enaaj bōk tipeeṇ. Ak ilo etan kien, kōmij ba good luck ñan aolepemiañ. Kate koṃeañ. Play a clean game. Im āliktata bar juon alen Happy Constitution Day ñan kōj wōj aolep. Ejeraaṃṃan armej in Ṃajeḷ im aelōñ in Ṃajeḷ. Koṃṃool MC. Okay, leḷọk juon kabbokbok ñan minister eo. Eṃōj an peḷḷọk kiiō. Im epeḷḷọk kiiō ñan amieañ ṇe jino ikkure ṇe kiiō ilo rainin. Jeraaṃṃan ñan aolep, ej aolepen naan ko jaar roñ jān minister. Barāinwōt kaṃṃoolol Mayor Tōlmañ bwe epād ijin. Umpire eo an rainin ej chief umpire Emoj Ḷọkjoon. Emoj Ḷọkjoon. One, two, three, out! Ej ainikien team Aur, ej ainikien team Aur. Ladies and gentlemen, final game. Final game. Jen ṃōk bwe ñe enaaj win team Naṃo enaaj wōr back to back game. Ñe enaaj ejjeḷọk, ñe enaaj win team Aur, ejeṃḷọk wōt kiiō. Etetal in Bozar, etetal in Bozar. Etetal in Bozar. Etetal in Bozar, etetal in Bozar. Umpire eo an game ṇe, chief umpire, Emos Ḷọkjoon. Third base, Rambo Alex. Im second base, Tino Ḷarren. Im first base, Litan Ḷanes. Eñin ej umpire eo an game in. Ej kabbokbok. Aur ej bōk base im team Naṃo enaaj deñdeñ. Aur ej bōk base im team Naṃo enaaj deñdeñ. Stay tuned, stay tuned. Ṃōttan wōt jidik ejino game e. Ṃōttan wōt jidik ejino game e. Emeḷeḷe bwe ñe enaaj lo team Naṃo, ejeṃḷọk wōt kiiō, ñe enaaj win team Naṃo enaaj wōr back to back game. Team Ledipdepju ṇae team eo rej ba team Ḷaju Mājaaj. Ḷak kar ñan Ḷaju Mājaaj iññūrñūrtak itūrin lañ enaaj tak iju raan eo. Tōñ e, tōñ e, tōñ, tōñ. Ḷaju Mājaaj e ḷañ eo in. Ekwe, ekkar ñan team Aur. Ejāmin mejjob ṇe iaar in tōpal. Errā naan e, errā naan e, ejeḷā mejān Iruj. Ej center fielder. Kyle ej second baseman ñan team Aur. Keaton ej shortstop. Im Ben, Kachi, Bailey ej ikkure ilo first. Junior ej ikkure ilo third. Laino ej ikkure ilo right field. Im Douglas ej DPO ñan team Aur. Im Carlwin ej pitcher. Ladies and gentlemen, play ball. Play ball, ladies and gentlemen. Naṃo. Tyson. Tyson ej ikkure left fielder ñan team Naṃo. Play ball, ri-kōrkōr Kalwi. Ikijjeen ri-deñōj. Ball in, ball in. Juon strike, juon strike ñan Tyson. Eṃōj an kūr ñan play ball. Chief umpire ṇe an game ṇe kōjeañ rej ba Amos Lakijoon. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Eñin itok. Eta, juon ball kab juon strike. Juon ball, juon strike, juon ball, juon strike ñan kijak eo rej ba Tyson. Pitcher Calvin. Eñin itok. Strike two. Strike two. Juon ball. Ruo strike ñan Tyson, pitcher Calvin. Ri-bōttan Tyson. Juon out, juon out ñan team Naṃo. Juon out ñan team Naṃo. Juon out ñan team Naṃo. Juon out. Ri-bōttan eo kiiō. Dean Lakmis. Dean ej ikkure right fielder. Right fielder eo. Naṃo. Pitcher Calvin, eñin itok, ri-tōl, wōjjej juon kōkōḷḷā ṃōṃan wōt 40. Dean ej second. Wōjjej. Dean eṃōj an mour ilo second base. Dean go to second, mour ilo second. Rōḷọk jān shortstop eo. Eo ippān center field eo, joḷọk ñan second, mour Dean ñan ilo second. Ri-kōtōk nōṃba 3 ñan team Naṃo. Rej ba Robi. Robi. Ri-bōttan nōṃba 3. Juon ijin eṃṃaan ilo second base. Robi ej ikkure āinwōt juon second baseman. Juon ball, juon ball ñan kijak eo rej ba Robi. Juon ball ñan Robi. Pitcher Calvin, ri-bōttan Robi. Juon ijin eṃṃaan ilo second base. Juon out. Pitcher Calvin. Eñin itok. Eutiej. Ruo ball, ruo ball ñan Robi. Ruo ball ñan Robi. Pitcher Calvin, lukkuun bar lale ta ṇe itok. Eñin itok. Wōjjej. Ri-tōl, lel mej eo an umpire eo. Ruo ball, juon strike. Ruo ball, juon strike ñan Robi. Juon ijin eṃṃaan ilo second base. Juon strike im jilu ball. Ruo ball, kajjimwe. Ruo ball im juon strike. Ruo ball, juon strike ñan Robi. Ruo ball, juon strike ñan Robi. Juon ijin eṃṃaan ilo second base. Pitcher Calvin. Pitcher Calvin. Eñin itok. Iriwōj. Jilu im ball. Jilu ball, jilu ball. Juon strike. Jilu ball, juon strike ñan kijak eo rej ba Robi. Pitcher Calvin. Juon ijin Robi eṃṃaan ioon second base. Juon out. Tulōñ in juon. Tulōñ in juon. Eṃōj an Robi walk. Robi ilo first, Dean ilo second. Ri-kōtōk kiiō, ri-kōtōk nōṃba 4 eo rej ba Christian. Christian ej ikkure āinwōt juon shortstop ñan team Naṃo. Ri-bōttan Christian, ruo ijin eṃṃaan, juon ilo first, juon ilo second. Christian ej ikkure shortstop ñan team Naṃo. Pitcher Calvin. Eñin itok, ri-tōl, ri-tōl. Wōjjej, juon kōṃṃan eo Dean. Kōṃṃan eo mour ilo third. Eṃōj an out. Juon ball eṃṃan jān kijak eo rej ba Pritchard. Christian go to third, mour ilo third. Im Robi ilo second. Robi ilo second, im Christian ilo third, scoring position ñan team Naṃo. Ruo out, ri-bōttan ej Wallace. Wallace ej āinwōt juon third baseman ñan team Naṃo. Juon strike. Scoring position ñan team Naṃo. Ruo out ñan team Naṃo. Juon strike ñan kijak eo rej ba Wallace. Juon strike ñan Wallace, ruo nejin eṃṃaan, scoring position. Juon ball kab juon strike. Juon ball, juon strike ñan Wallace, ruo nejin eṃṃaan, ruo out. Scoring position ñan team Naṃo. Pitcher Calvin. Deḷọñtok Dean, deḷọñtok Robi. Deḷọñtok Dean, deḷọñtok Robi. Ruo tok deḷọñ, ruo tok deḷọñ. Mour ilo third base. Eṃōj an deḷọñtok Dean, im eṃōj an deḷọñtok Robi. Scoring position ñan team Naṃo. Wallace ilo third. Ri-ḷañḷañ kiiō, ḷeḷḷe eo Sweden. Rōḷọk jān line eo, rōḷọk jān center fielder eo. First baseman. Ri-bōkta ṇe, kōjeañ rej ba Sweden. Ri-bōkta Sweden. Ruo tok reḷọk ñan team Naṃo, tulōñ in juon. Ruo out. Wallace ilo third base. Wallace ilo third base. Home run. Juon home run in Sweden. Kōṃṃan bwe en deḷọñ Wallace. Ḷe Sweden, ṃōttan power hitter, ṃōttan power hitter eo kōjeañ Sweden. Emān team Naṃo kadeḷọñḷọk ilo tulōñ in box eo. Juon home run jān Sweden. Ri-tōl ṇe kiiō, ḷeo rej ba Andy. Andy ej juon DP ñan team Naṃo. Emān tok deḷọñ. Ruo out. Emān tok deḷọñ. Ball ae, ball ae. Juon ball, juon ball ñan Andy. Emān tok deḷọñ, ejjeḷọk ṃaan ioon base. Ruo out. Tulōñ in juon. Ball two. Ruo ball. Ruo ball ñan team, Andy kōjeañ rej ba DP eo. Ruo ball. Ruo ball ñan Andy. Juon strike. Ruo ball im juon strike. Ruo ball juon strike ñan Andy. Ruo ball juon strike ñan Andy. Juon official, juon official. Tōre in eṃōj an umpire kūr ñan juon time out. Ekwe, ālikin kōnono jidik eo, ekwe. Ekkar ñan umpire, play ball. Ruo ball kab juon strike ñan kwe Andy. Ruo ball juon strike, ruo ball juon strike ñan Andy. Pitcher Calvin. Ikijjitōk. Ruo ball im ruo strike. Ruo ball, ruo strike ñan kōjeañ rej ba Andy. Pitcher Calvin, lukkuun ḷōmṇak ta eo eḷap ñan Andy. Ikijjitōk, juon strikeout. Strike him out. Im ñan umpire jidik ñan play ball. Player nōṃba 1 ñan team Aur, Nimo. Nimo ej kūr ilo juon left fielder. Ikijjitōk juon off strike. Pitcher kāāl eo an team Naṃo, pitcher Nicky. Juon strike ñan Nimo. Left fielder eo Nimo. Ikijjitōk. Ete. Juon ball kab juon strike. Ikijjitōk. Ere. Ruo ball kab juon strike. Pitcher Nicky. Ikijjitōk. Ri-deñdeñ. First base. Pitcher. Nimo mour ṇa ilo first base. Eo ta ṇe center fielder eo, kijak eo ej ba Pritcher. Score, 4 ñan 1, 4 ñan 1. Juon strike ñan kijak eo ej ba Pritcher. Juon strike ñan Pritcher. Out ball. Ruo on strike, Pritcher im ejjeḷọk ball. Pitcher Nicky, lukkuun ṃōttan ilo ball Pritcher. Ikijjitōk, ri-deñdeñ. Out ilo second. Out safe ilo first. Juon out, juon play ṃanṃan jān third baseman, kijak eo ej ba Wallace, joḷọk ñan second, out ilo second. Mour Pritcher ṇa ilo first. Kōṃṃan men in an itok juon out. Rej ba ta Kyle, second baseman. Juon out, juon out. Emān tok deḷọñ. Emān tulōñin juon. Second baseman, Robbie. Juon pop eo eṃṃan jān second baseman, Robbie, kōṃṃan men in an itok ruo out. Ruo out, juon eṃṃaan ilo second base. Shortstop an team Aur, kijak eo ej ba Quinton. Juon strike ñan kijak eo ej ba Quinton. Juon strike ñan Quinton. Pitcher Nicky. Juon pop eo eṃṃan jān second baseman. Ejjeḷọk deḷọñ. Tulaḷ in juon. 4 ñan Naṃo. Im ejjeḷọk ñan team Aur. Ejjeḷọk deḷọñ ñan team Aur ilo tulaḷ in box eo. 4 ñan Naṃo, im ejjeḷọk ñan team Aur. Score 4 ñan Naṃo, ejjeḷọk ñan Aur, tulōñin ruo kiiō, tulōñin ruo. Jerry ej runner kiiō. Rej ba ta ṇe, ej ba Jerry. Juon catcher ñan team Naṃo. Juon hit by pitch. Juon hit by pitch. Juon hit by pitch. Jerry ilo first base. Juon hit by pitch. Hit by pitch nōṃba 1 jān Calvin. Center field ñan team Naṃo. Strike two. Ruo strike. Ruo strike ñan Elijah, juon nejin eṃṃaan ilo first base. Jerry ilo first. Pitcher Calvin. Strike him out. Ruo deñdeñ an Calvin kōṃṃan strikeout ilo game in. Strikeout nōṃba 2 ñan kijak rej ba Calvin. Jerry ilo first base. Rej ba ta ṇe, ilo rej ba Tyson. Tyson juon nejin eṃṃaan ilo first base. Jej ikkure 2 lōñin bọọk 2. 2 lōñin bọọk 2. 4 ñan ejjeḷọk, team Naṃo kōn 4. Rōḷọk jān kajji eo, Jerry kọọte second base, mour ilo second base. Juon out, juon out ñan team Naṃo. Juon runner ilo second base. Tyson ej deñdeñ. Juon, juon, juon ball ñan juon strike. Juon ball, juon strike ñan kijak eo rej ba Tyson. Juon ball, juon strike ñan Tyson, juon nejin eṃṃaan ilo second base. Jerry ilo second base. Ruo out, ruo out ñan team Naṃo. Juon bọọb eṃṃan jān kijak eo rej ba Laino. Scoring position ñan team Naṃo. Jerry ilo third base. Bar juon alen, bar juon alen, kain ṇe ej call tok, jab kōjro call tok bwe epool live ṇe. Ruo out. Deḷọñtok kijak eo rej ba Tyson. Deḷọñtok Tyson, mour Tin ña ilo second base. Mour Tin ña ilo second base. Tin ilo second base. Deḷọñtok kijak eo rej ba Tyson, im bar juon deḷọñ 2 lōñin 2 ñan team Aur, team Naṃo Bozar. 2 ball ejjeḷọk strike ñan kijak eo rej ba. Bar juon alen, bar juon alen, ri-alwōj raṇ. Jab kōjro call tok bwe. Ḷap aeño, ḷap aeño, ñe kwōj roñjake jab kōjro call tok, ḷap aeño. Score, score, score. Rej ta ṇe pen, 5 ñan ejjeḷọk, 5 ñan ejjeḷọk. Team Naṃokwe 5 point game. Ball ḷo, ball ḷo. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike ñan pen. Kajji eo an team Aur. Juon kōtaan eṃṃanṃan. Bar ta ṇe Bailey. Juon nejin eṃṃaan ilo first base. Juon strike ñan Bailey, juon nejin eṃṃaan ilo first base. 3-2, 3-2 kiiō. Juon miscommunication. Miscommunication ikōtaan left fielder eo im center fielder eo. Kōṃṃan men in an mour Bailey ilo first im mour Ben ilo second base. Juon out, juon out. Juon ball eṃṃan jān Crimson. Juon strike, juon strike ñan Laino. Juon ball eṃṃanṃan jān kijañ eo an Nicky, juon ball drop jān Nicky, pitcher Nicky. Ruo out. Ruo out. Ruo out. Breaking ball ko an kijañ in Nicky kōṃṃan iñtōk. Ruo strike, ejjeḷọk ball, ruo eṃṃaan ioon base. Strikeout. Im Nicky kōṃṃan juon strikeout ilo game. Juon strikeout eṃṃanṃan jān Nicky. Ejjeḷọk deḷọñ ñan team Aur ilo 3-2. Aur, jej deḷọñ ilo 3-3. Score, 5 ñan 0, 5 ñan 0, 3-3 kiiō, 3-3. Pitcher Kawi, ekōjjetok, ri-dān jān Christian, eñoul lōñ, rekōtḷe. Wōjjej juon kōṇaan ṃōṃan men, Christian ṃōṃan tōt, eñoul ḷọk tōt. Eṃōj an Christian mour ilo third, juon kōṇaan ṃōṃan men, kōṃṃan Christian en mour ilo third. Scoring position ñan team Ṃaṃo. Ri-kōjṇe kiiō ḷeo rej ba Wallace. Juon kōṇaan ṃōṃan men jān Christian, kōṃṃan men in an mour ilo third base. Juon an ṃōkaj ke kijañin Christian. Jidik wōt rōḷọk ak emour ilo third base. Strike, juon strike. Juon strike ñan Wallace. Ejjeḷọk out, tulōñ im jilu. Score 5 ñan ejjeḷọk. Team Bojak kōn 5 point game. Pitcher Kawi. Ejjeḷọk. Ri-dān. Juon bobble jān center field pitcher. Kōṃṃan bwe en juon out ñan team Naṃo. Eṃōj an Christian deḷọñtok. Deḷọñtok bar juon, kōṃṃan men in an jiljino. Deḷọñ kiiō ḷeo rej ba Sweden. Juon out, juon out, juon tok deḷọñ. Bobble. Ekar kōṃṃan juon home run. Deḷọñ im out ball. Pitcher Kawi. Juon strike ñan pitcher eo ej ba Sweden. Strike two. Strike two. Strike two ñan pitcher eo ej ba Sweden. Juon strike, ejjeḷọk ball. Johnson. Pitcher Kawi. Yo, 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 I'm coming, I'm coming. Kōṃṃan bwe en out ball. Ruo strike ñan Sweden. Juon tok deḷọñ, tulōñ im jilu. Score 6 ñan ejjeḷọk. Iññi. Ekkar ñan third baseman, joḷọk, joḷọk, im juon ball out. Ruo out ñan team Naṃo. Ruo out, juon eṃōj an deḷọñtok. Deḷọñ kiiō, ḷeo rej ba Andy. Tane Andy. Ruo out, ruo out, juon tok deḷọñ. Pitcher Kawi, ikijjeen. Idiwōj nañin. Juon ball. Juon ball, juon ball ñan kijak ṇe ba Andy. Pitcher Kawi, ikijjeen. Juon eo baj ḷōmān ball eo. Kōṃṃan bwe Andy en ṃweiur ilo an dekdek. Juon ball kab juon strike. Pitcher Kawi, ikijjeen. Wōj juon pen Justin Man, juon ñan first, out ilo first. Juon ball eṃṃan jān Justin Man. Letok ñan first. Out Andy ilo first base. Kōṃṃan bwe jilu out. Im juon deḷọñ, eṃōj an Naṃo kōdeḷọñ. Eṃōj an deḷọñ ilo 6 im ball 3. 6 im ball 3. Okay, Hector, Hector. Ekar bar ta ṇe jinoin tata, jej kure 6 im 3. 6 ñan ejjeḷọk. Deḷọñ kiiō ḷeo rej ba Nimo. Ta Nimo, left fielder. Pitcher Nicky. Ikijjeen letok. Juon strike. Ikijjeen letok. Lale ball, lale ball. Strike two. One strike, ejjeḷọk aṃ ball. Ruo strike, ejjeḷọk ball ñan Nimo. Pitcher Nicky. Iñkōm letok. Pitcher Nicky, iñkōm letok. What a job, strikeout. Eṃōj an Nicky kōṃṃan ruo an strikeout ilo game ṇe. Ruo strikeout ñan Nicky. 2-3, ejjeḷọk ñan deḷọñ, 2-3. Ri bōtta Preacher. Pitcher Nicky, iñkōm letok. Preacher, letok. Letok. Oh! Juon home run. Juon home run, eṃōj an Preacher kōṃṃan. Juon home run jān Preacher, kōṃṃan men an deḷọñtok juon. Pitcher Nicky, iñkōm letok. Ettā. Juon ball ñan kijak eo ej ba Kyle. Juon tok deḷọñ, 2-3. Pitcher Nicky, iñkōm letok. Ej eṃōj, ruo aṃ ball. Iñkōm letok. Juon aṃ strike. Ruo ball kab juon strike. Out ball. Ruo ball kab ruo strike. Ruo strike, ruo ball, ruo strike, ruo ball ñan Kyle. Juon wōt out, juon wōt out, 2-3. Juon tok deḷọñ ñan team Aur. Kyle, Kyle. Oi. Wait, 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 wait. Ruo ball, ruo strike ñan Kyle. Ruo ball, ruo strike ñan Kyle. Ālikin home run an Preacher, kōṃṃan men an deḷọñtok juon ñan team Aur. 6 ñan 1. 2-3, 2-3. Eṃōj an Nicky kōṃṃan strikeout ilo game ṇe. Game kajilu ṇe strikeout an Nicky kōṃṃan strikeout ilo game ṇe. Ruo out. Strikeout nōṃba 3. Ruo out. Rōnañin kiiō ḷọk ḷọk Clinton. Pitcher Nicky, iñkōm letok. Juon aṃ strike. Pitcher Nicky. Iñkōm letok. Eutiej. Juon ball, juon strike. Pitcher Nicky. Iñkōm letok. Strike two. Ruo strike kab ruo ball. Pitcher Nicky, iñkōm letok, eutiej. Total system man. Christian ilo first, out, Kimon ilo first. Jilu out. Im juon ñan Aur. 6 ñan Naṃo, im juon ñan Aur. Teikan rōnañin kiiō 2-4. Jerry ej deñdeñ kiiō. Pitcher Calvin. Ijin tok, deñdeñ Jerry, eḷḷā ñan shortstop man. Joḷọk first, out ilo first. Juon ball eo eṃṃan jān shortstop man Kinton, joḷọk ñan first, out Jerry ilo first. Deñdeñ nōṃba 2 kiiō, ḷeo rej ba, ilo. Lale ball ṇe, lale ball ṇe, lale ajri ko. Enaaj juon walk-off. Juon strike, eh? Juon strike, joḷọk ball. Pitcher Calvin, ijin tok, juon bate. Juon bate ṃōṃan jān ḷeo rej ba Elijah. Juon first baseman Billy, joḷọk ñan first, safe Elijah ilo first. Tyson ej deñdeñ kiiō. Pitcher Calvin, ijin tok. Ej nōṃ, juon out ball. Pitcher Calvin, ijin tok, deñdeñ Tyson. Eñoul likūt jān right field man. Juon ball eo jān right field man. Elijah etal ñan second. Eṃōj an Elijah mour ilo second. Im out Tyson. Kōṃṃan bwe ilo base. Elijah ej pād ilo second base. Deñdeñ kiiō ḷeo rej ba Tit. Pitcher Calvin, ijin tok, deñdeñ Tit. Juon third baseman, joḷọk ñan first, out Tit ilo first. Im ñan umpire kūr ñan play ball, deñdeñ kiiō ḷeo rej ba Ben. Pitcher Nicky ñan Ben. Ijin tok, deñdeñ Ben, ej eḷḷā ñan shortstop man. Juon ball eo letok ñan first, out Ben ilo first. Juon ball eo ṃōṃan jān shortstop man Griffin. Letok ñan first base, out Ben ilo first. Eṃṃan eo lukkuun eḷḷọk ñan likao eo bwe ear jorrāān jidik kōḷmānḷọkjeṇ eo. Ilo ke in kōḷmānḷọkjeṇ eo ekōjwalōk. Ijin tok, juon ball. Ej ruo ball. Deñdeñ kiiō ḷeo rej ba Billy. Ruo ball, score ej 6 ñan 1. Pitcher Nicky. Ijin tok, deñdeñ Billy, eoḷọk. Ekōn ñan Elijah, kōtḷọk, kōtḷọk. Easy out. Juon ball eo jān center field man, Elijah. Kōṃṃan bwe Billy en out. Juon out ñan team Kajjimōl, ruo out ñan team Aur. Deñdeñ kiiō ḷeo rej ba Junior. Pitcher Nicky, ijin tok. Yes, yes, yes. Ekwe ña, juon eo bwe ej kain ḷōmṇak an itok ball eo. Kōṃṃan bwe Junior en juon an strike. Pitcher Nicky. Ijin tok, deñdeñ. Juon. Ball in ñan team Aur. Total score, 6 an Naṃo, im 1 ñan Aur. Jej itōn rōñōṇō kiiō ilo 2 lōñ in bọọk 5. 2 lōñ in bọọk 5. Rōñōṇō kiiō rej ba Robi. Ija kaḷoon, ija letok, rūkōte, wōj ij bọọl ej wōj. Kōdeḷọk bọọl ṇe, kōdeḷọk ilo bọọl ṇe ej wōj, joñan an field e. Koṃṃool. Ija kaḷoon, ija letok. Eutiej. Juon ball im ruo strike, Robi, eoḷọk, eoḷọk. Ekwiḷọk, eṃōj an bar mootḷọk. Juon home run jān Robi. Home run. Juon time out ñan team Aur. Eṃōj an umpire bar kūr ñan play ball. Rōñōṇō kiiō ḷọk eo rej ba Christian. Ija kaḷoon, eñjake, rōñōṇō Christian. Juon ball, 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 juon rock, juon error. Kōṃṃan bwe Christian en mour ilo second base. Juon ball, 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 jān second baseman. Ijotok ñan first. Im rōḷọk jān first baseman. Kōṃṃan bwe Christian en kọọte second im mour ilo second. Rōñōṇō kiiō ḷọk eo rej ba Wallace. Ija kaḷoon, ija letok. Eutiej. Ija kaḷoon. Ija letok, rūkōte. Wōj, wōj. Ija kaḷoon. Ija letok, rūkōte. Strike two. Juon ball im ruo strike. Ija kaḷoon, ija letok, rūkōte. Wōj, juon kōtmānmān. Christian etok. Eṃōj an Christian rōñōṇō. Eṃōj an Wallace ilo second. Wōj, joñan ṃōkaj in ḷōṃaro. Jidik wōt kōtaak. Eṃōj an mour second, eṃōj an mour third.